นังไอ้สุดสุดได้บองปนหงอกนี้บารในขนมวิดอมวยนี้ย่อมดังทุกแกบางฮางปีรบีบในกาขันเล็กมาพิเศษจีมวยนังโอเวอร์แลนด์ในต่างหงอกนี้ย่อมคืออย่างคือยังฉันได้กอดบานชาดมาสู่ย่อมแปะปอนตะเลกาขันเล็กโอเวอร์แลนด์มวยนี้ตั้งกับปัตเตอร์ดีโดยจอดมีนวัยเตอร์ปีบ่าที่ไต้กวนท่าการปีวิดอมวยย่อมบานทุกแกบางฮางปีรบีบในกาจดชั่วหรือกอดรบีบในกาสันซอมปันตุในขนมแอนดรอปได้มีในเลือเทเลกราฟนี้นะปันใต้ย่อมบานผลิตโครงการบางฮางปีรบีบในกาขันเล็กจึงในขนมวิดนี้ย่อมหนึ่งทุกการบางไฮลังวิ้งตีมวยย่อมหนึ่งทุกการบางไฮปีระเบียบในการคันในวันแรกตีปีย่อมหนึ่งทุกการบางไฮปีระเบียบในการชดชมบันทามทิศสำหรับเนี่ยได้ทำไมมันตอนบานทุกการชดชมดำไปตัวบานเนื้อแอนดรอปเนื้อขนมโปรเจกต์มวยนี่โอเคแล้วเนื้อหงอกนี้ให้จับบานคืนนี้เนื้อคางเรือนี่คือย่อมบานทุกการดันเนื้อโอเคจริงเลยโอเคแล้วเนื้อหงอกนี้ย่อมหนึ่งทุกการบางไฮสันไอ้นี่เนื้อหงอกนี้ให้จับบานคืนนี้คือเชื่อปันตุระบายยืงได้ย่อมมีจำนวนมร้อยบาดับประมวยอ้ําปันตุนี่คือយើងអាចចុចកន្លែងនេះក៏បានឬក៏យើងខ្ជិលចុចកន្លែងហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចកន្លែងនេះណាចុចខាងក្រោមនេះមកយើងចុចទៅគឺយើងនឹងទទួលបានពិន្ទុទាំងអស់ហ្នឹងគឺឡើងទៅលើហើយណាអញ្ចឹងនៅចំណុចផ្សេងៗខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញពីរបៀបនៃការចុចឈ្មោះតែម្ដងឥឡូវយើងចូលមកកាន់ការ connect wallet សិនទី1អ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងចុចឈ្មោះថ្មីថ្មីកន្លែងខាងលើនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងមិនឃើញ wallet ទេប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញកបបលុយឯណាបើសិនជាឃើញកបបលុយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចទៅលើនឹងទៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចុចទៅលើរូបកបបលុយនឹងហើយគឺយើងនឹងចូលមកកាន់ទម្រង់បែបនេះនេះគឺជាទម្រង់មួយដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្នឃើញនេះគឺជា wallet ជាច្រើនដែលយើងអាចធ្វើការរើសបានថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ធ្វើការ connect ជាមួយនឹង wallet មួយណាហ្នឹងហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានេះនៅពេលដែលយើងចូលដំបូងគឺយើងនឹងឃើញរូបកបបលុយនេះដូចនៅខាងក្រោមនេះអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឥឡូវទី1ខ្ញុំនឹងធ្វើការ connect ជាមួយនឹង Binance ប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការ connect wallet ទៅតាម wallet ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាពេញចិត្តណាពេញចិត្តដល់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំរើស Binance ខ្ញុំចុចលើ Binance បន្ទាប់មកខាងក្រោមនេះគឺគេបានបញ្ជាក់នៅពីចំណុចបាទខាងលើនេះមានន័យថាយើងមានបាននៅ exchange ឬក៏ wallet នឹងហើយណាខាងក្រោមនេះបើសិនជាយើងអត់ទាន់មានទេគឺយើងត្រូវធ្វើការ create ណាប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំមាន Binance ហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចុចទៅលើខាងលើនេះតែម្ដងអូខេបន្ទាប់មកអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងចូលមកកាន់ទម្រង់នៃការបំពេញនៅ address ណា address សម្រាប់ទទួលនៅ airdrop កន្លែងនេះក៏គេបានបញ្ជាក់ដែរអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញកន្លែងនេះគេដាក់ថា USDT EOC20 ណា USDT EOC20 អញ្ចឹងមានន័យថាយើងត្រូវចូលទៅកាន់ Binance របស់យើងធ្វើការ search បាទ USDT ហើយយើងយកបាទ networkEOC20 ណាគឺជា network របស់ Ethereum ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញតែម្ដងខ្ញុំចេញពីកន្លែងហ្នឹងហើយខ្ញុំចូលមកកាន់ Binance របស់ខ្ញុំវិញអូខេខ្ញុំចូលមកកាន់ Binance នៅពេលដែលយើងចូលមកកាន់ Binance អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញពីថា advance នៅខាងលើនេះណាអញ្ចឹងយើងចុចកន្លែងហ្នឹងក៏បានឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលមកកាន់ wallet នៅពេលដែលចូលមកកាន់ wallet ហើយយើងយក spot អូខេនៅពេលដែលយក spot ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញពាក្យថា deposit ណាយើងអាចចុចកន្លែងហ្នឹងក៏បានឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលមកកាន់ប៊ូតុង home យើងអាចចុចទៅលើ add fund នេះក៏បានដែរអញ្ចឹងនេះគឺជាជម្រើសដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរើសបានដល់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងចុចកន្លែងហ្នឹងហើយគឺយើងនឹងចូលមកកាន់ទម្រង់នេះដូចគ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុចទៅលើថា deposit crypto បន្ទាប់មកយើងនឹងឃើញប៊ូតុង search ខាងលើយើង search ដាក់ថា USDT ហ្នឹងហើយ USDT យើងនឹងឃើញនេះយើងចុចទៅលើហ្នឹងមកហើយបន្ទាប់មកមិញហ្នឹងគេឲ្យយើងរើសបាននៅ network EOC20 អ្នកទាំងអស់គ្នាបច្ចុប្បន្នឃើញខាងលើនេះគឺដាក់ថា Tron បាទ TOC20 ខាងក្រោមបាទ BNB Smart Chain បាទ BAP20 ហើយខាងក្រោមបាទ Cloud ទី3នេះគឺយើងនឹងឃើញ Ethereum បាទ EOC20 ហើយខាងក្រោមគឺ Polygon អញ្ចឹងយើងត្រូវចូលបាទនេះគឺ EOC20 ណាអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំយើងចូលមកផ្ទៀងម្ដងទៀតណានេះគេដាក់ថា EOC20EOC20 នេះបាទអញ្ចឹងយើងចូលមកកាន់នឹងវិញយើងចុចទៅលើ EOC20 នឹងមកអូខេបន្តមកយើងនឹងឃើញនេះគឺជា address របស់យើងណា EOC20 ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងឃើញបតុង copy ឯងយើងចុច copy ប្រឹកមកបាទគឺរួចរាល់បន្តមកយើងចេញពីកន្លែងហ្នឹងយើងចូលមកកាន់ airdrop របស់យើងវិញបន្ទាប់ពីយើងចូលមកកាន់ airdrop របស់យើងវិញឯងអ្នកទាំងអស់គ្នាគ្រាន់តែយករៀបដៃសកត់កន្លែងហ្នឹងមកសទុះទៅសកត់បន្តិចទៅយើងនឹងឃើញពីថា pass ហើយយើងចុចទៅលើថា pass អូខេរួចរាល់នេះគឺជា address របស់យើងបន្តមកអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឃើញកន្លែងនេះប៉ុន្តែអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចណាដោយសារតែខ្ញុំក៏ធ្លាប់ធ្វើការដាក់នៅ address របស់ Binance
nan đại chẳng á nè chẳng ấy nè đó khi nè khởi peta chèn bà ai trời hay sầm rạp bao nhiêu mới nè nè khởi peta chèn bên tai sầm rạp nè đó khi ở khởi peta chèn nghe ai khởi peta sing ở pì nè trước nè đó khi còn là chơi từ lừa nè tới bà khang cầu nè nè chơi tới cứ rủi ro lại nè à lâu tiếp tha nhôm rủi ro lại nhôm ai chơi khoai chèn máu nhôm chơi từ lừa bài nắn nè à lâu cứ chụp bài nắn này khởi nhé bà chắc nhôm chơi từ lừa nè mà đong thiệt máu nè đó khi nè khởi vlet chấm nôn pì đại ti mũi cứ miên ok ít đại nhôm bàn thuốc cả khẩn địch nắng ai mũi tiếp đứng cứ miên bài nắn chẳng cái này cứ miên pì bởi sân chơi nè đó khi nè chọn ao ok ít đầm bay từ tua bàn nè and drop nè đó khi nè còn là nhôm điểm đại ba từ lừa nè máu nè khởi khang cầu nè nè khởi peta set đây nè chương còn là chơi từ lừa peta set nè tới cứ chụp bài lại nhôm một tí họ nhôm chơi tới bà chơi tập năng tới cứ chụp nè bà mẹ nó cứ nơi hàng lừa nè vậy nhỉ kia nhé ok chẳng bớt xanh chỉ nhôm trong vô bài nát nhôm chơi từ lừa bài nát hay nhôm chơi từ lừa về thật sệt nè máu cứ vì đừng chụp bà cứ vì đừng rút một hàng cào nè vậy nhỉ năng ảnh chân là đó kia nhôm sừng không tha ca bằng hai với nhôm nơi không video ní nè đó kia nhôm dốt bàn tay ở lời ní nhôm đừng thua ca bằng hai bàn tay tiếp bẹp phòn lừa ca cho chúa bà sầm rạp nè để thay đây mình toàn bàn thua ca sần sầm bà dốt nơi air drop nơi không pì nè ok chẳng là lời nè để toàn bàn cho chúa tạm đàn chúng mình nhầm đồng học ní chẳng ưu tiêu tha pin ní này là ngọc ní cùng vùng tại tam đan tu sơn video bốn nhóm chẳng là bay thuê ca cho chúng muốn là ngọc ní còn là chơi từ lời chấm nón chương được gọi thay thò này video bốn nhóm này hết nè này là ngọc ní còn là chơi tới này là ngọc ní đừng khơi linh mũi cứ được hàng cầm này video mới này bớt sân chơi này là ngọc ní ở khơi linh được hàng cầm này video này thế nên là ngọc ní ai chơi từ can comment tới nhóm này thuê ca pin nữ nơi không comment này bàn tay sầm rạp nè đại chọn đăng bẹp phòn từ lời phần này này cà rốt lui rồi còn chọn thuê ca chơi chơi lên bẹp phòn từ lời air drop xinh xinh nên đó khi có ai join group mới đi nè, sắm rap group mới cứ nên đó khi ai sign chul bẹp phòn từ lớp này đi cà rốt lối phong này, nên ngành chăng ở vậy để sắm khăn pin nè, nên đó khi ai chơi từ lớp link mới đi đồng bài thuê cà cho chú múa, nên ngành chăng được về đây nên đó khi chơi từ lớp link một trong này miền nơi hàng cầm này về đâu, rồi còn nơi nông comment hao ấy nè, nên đó khi đừng chôm một căn tầm rộng bài này, nơi về để chôm một căn tầm rộng bài này hao ấy, nên đó khi còn là chơi từ lớp ta start nơi trong chấm nội này nè, dừng chơi từ lớp ta start, và tổ bao giờ đừng chôm một căn tầm rộng bài này tạm đồng được bây giờ dương châu một căn tổng rộng bài này hỏi nên là ngọt cái này ai chơi càng lừa này tạm đồng máu này càng lừa này nè ai bắt đầu mới dương ai chơi từ lừa ta start cái này nè chơi từ lừa ta start ok được bây giờ dương chơi từ lừa start cứ dương đừng châu từ căn tổng rộng này càng liền game tạm đồng bắt đầu mới nên là ngọt cái này dương đừng từ tour ban bay mền khoan phong đá nè chứ dương còn là chơi từ lừa ta start ok cái này thế nên là ngọt cái này ai thuê cả cho anh đấy cứ dương đừng từ tour ban cả ai nhé dương từ tour ban bay mền cả ai bớt xin chỉ dương cho anh telegram khăn cầu này cứ dương từ tour ban mà mượn cả ai khăn cầu này nộp để dương thuê cả follow từ twitter rồi bỏ kế cứ dương từ tour ban bay mền cả như thế nên là ngọt cái này ai mượn trong chấm nốt như được luôn ai nhé discord của ban bay mền này rất nhâm châu mà cái lạnh ơn sẵn châu mà cái lạnh ơn nộp để dương cho mua từ bầu nắng cứ dương từ tour ban này bay mền của mũi pon cả phòng này nhé sầm ráp cả nắng nên là ngọt cái này ai chôm điểm đại chuẩn chế của bạn này, rồi còn này là ngọc nick chill, dương ai chơi từ lừa peta claim hàng cầu này tới, cả cứ đừng lột lại mà lừa từng ọt em đòn, nè, nên trong chấm nội nhé, nè, năng ảnh chứ này là ngọc nick, và top màu, nên là ngọc nick ai thuê cả invite friend để chơi cái lại này, nè, và xin chỉ dương trong này nôm từ căn sao mà chắc dương chơi cái lại nâng máu, ai nên là ngọc nick ai thuê cả chơi từ lừa peta này invite này, nè, dương ai chơi cái lại nâng tới, ai chơi copy cái lại như máu. Nè chơi cái này nâng tức cái dương ai chơi copy bàn rất là dương chọn send cái dương ai chơi send cái này như cái bàn này nâng ảnh chắc này là ngọc ni vô cái này như ấy hay mới tiện nó về để dương cho mò cả đá này cứ này là ngọc ni nâng khơi tầm rung mũi cứ chia tầm rung này cả up level dương dương ai chơi cái này ní đồng bay up level loại ban level pi level bây giờ dương á nè dương dương chơi cái này nâng cái này level mũi cứ dương tự chơi chấm luôn pram pon cả nè dương chơi cái này nâng tức cứ dương up level là bỏ dương ngay hay nên là ngọc ni ai bản to không ca thôi ca up level là bỏ dương mình time tới hay bữa sân trên này là ngọc ni trong app của mình chụp ảnh tại còn tha bởi app tới cứ bị lộ chuyện đấy bảo vệ sân chỉ dương trong app mũi tiết bởi sân chỉ dương trong app tới can về bấy cái dương thử chùm này bị mượn cả nè ok chắc lại nếu nhóm xong mà thuộc ca khoai thì nắng hay nhóm cho một lại top này vĩnh cho một lại top này có cái này là cứ như cái lại nếu cứ chia như tất cả nếu nhóm mình trong bài bị chạy ra nếu nhóm xong trên cái lại nhóm nhóm cho một lại reward vĩnh cho một lại reward này là ngọt nế nâng khơi cái lại claim này nhé dương trực tự lực claim hay là ngọt nế ngay tìm mỗi cái dương ai claim bàn đọc khề nè chân dương trực tự lực bị thật claim máu cả nâng nâng lột cho tất cả blend bởi dương này nè ok dương trực tự lực claim nâng tới sai lãng này dương cho một claim mình to tiền và to mắt này là ngọt nế cho một cái lại ơn mới dương khơi cả bởi dương cứ lăng thêm đồ bà cứ lãng ngay nâng ảnh chân cái lại nếu dương ở xa cho một claim của bà này nè ok hình chân là ngọt nế hay khang lư ní cứ chứ cái lại để dương thuốc ca cần lịch blend nè thôi nhé dương cho một cái lại nâng tới cứ dương ai thuốc ca rơ nơi và lẹt bởi dưới này dương ai thuốc ca khẩn định chạy dẫn á nè nâng này chẳng lại nế
đôi chỉ không biết là vậy chăng thì thế nên là ngóc này ai chơi cái liên game đòi chơi cái này các bạn này nhé nhưng chơi cái này nó rất là dùng chơi chơi từ reward đang máu nên là ngóc này đừng khơi cái này nhỉ dùng play nhé dùng ai play bạn vận tải nên là ngóc này chọn liên mình chọn liên của mình chụp ảnh ha này sống khăn dùng tới cho một cái này nhỉ đồng bài chơi cái claim rất là dùng earn và thay mà dùng này dùng claim tất cả dùng cứ là ngày bà cứ lang lươn mình tên ok nhưng chẳng lại nhỉ nên là ngóc này complete nhé dùng cho một cái này reward hay dùng cho một cái này technique nhé dùng cho một cái này technique máu hay nên là ngóc này ai cái chọn là nhầm chơi cái này năng mũi chơi từ start ok nhầm chơi từ start máu nó bây để dừng chơi start dừng nâng khơi trên này là bao nhiêu chứ dừng chơi chọn máu bà cứ từ tài miền pi âm đấy bà không nhiều thì được bao nhiêu này nhầm chơi bẹt thôi khỏi dừng chơi từ clear máu cứ dừng từ tour ban bay mơn cả thêm một đòn dừng từ tour ban bay mơn cả cái này để dừng chọn hả cứ lột cho một hàng cào mà chứ dừng ai thua bằng to hàng lừa từ từ nhé chứ là đang có cái này nếu nhầm xong mình bằng hai chơi tế nhầm được cho từ can này với nhầm được cho một can twitter đồng bay từ cả bằng hai nhé chứ nhầm cho một căn Twitter là bỏ nhóm ơi nick chia bài bit bà ở Verb 3 hay cái bàn thuật ca và cả hỏi rồi này là ngọc này ai thuật ca ổn lãng nhóm xôn thuật ca ổn lãng thì sẵn đồng bây ở nên ngọc này cần tới chỗ bán nên thả ta ở cái bàn bà cả mềm đại gọt nên là ngọc này nè dưới đường khứ nhanh thì cứ ca bà cả bỏ ký bẹp bọn từ lứa game mới nè nâng này chẳng nhóm đang chênh bị cái lãnh năng quên hay nhóm đang chô tới can nên mùi tiết bà đã nè bà bit get về lệ nè bà bit get về lệ có kê thuật ca bà cả đấy bẹp bọn từ lứa airdrop pixel mùi nhông đá chẳng nhóm đang thuật ca ổn lãng thì sẵn nên là ngọc này nè nè cái bàn thuật ca bà cả hỏi nè bẹp bọn từ lứa pixel nè chắc là ngọc này phải cho bạn khơi nơi trang trùng được như hãy ai mục tiết bởi sân trên là ngọc này cho một căn telegram là ngọc này tôi chờ lắm cái rộp airdrop mùi nâng ngọt khơi nhé nè ngọc này đang khơi nhé bà cứ pixel tab nè dương ai chạy tới lưu nâng tới cứ dương ai chạy khăn lưu nâng máu cứ dương ai cho tất cả ca liên game rồi bởi dương bà này nhưng chắc là ngọc này cua tay thuốc ca bằng cao telegram dương bằng cao chữ folder tới đồng bày tiền bà nơi airdrop tôi coi mà đông tới bẹp con từ airdrop tới bẹp con từ community xem dương ai cho cả ad chân tất cả mọi vì nhà vậy chẳng hết này nên là có khi nhé cạn cứ lang lươn mình tên bà cứ lang lươn dương ai claim và to thì tới bà đồng bây từ thua bàn cả can này chẳng nên là có khi nhóm cách hai cua tại thua ca sản xong cả đi bằng time thì tới bà đã xa tại đừng dậy chứ nếu cứ bẹp bọn từ lư và lại chúng luôn phí này cái bàn và cả bà cá nhóm cách hai và lại chúng luôn phí ní nên là có khi phải chịu bàn score này của và lại tầng phí ní cứ dương ra bà bị chăm thằng ngày tầm đó bẹp bọn từ lư airdrop xem xếng rồi cô bẹp bọn từ lư ca rốt lui bà từ lư cam thì xem xếng của dương trời thua ca độ cho tới cánh và lại tầng ổn năng phòng này năng ảnh chân là có khi không video ní nhóm đôi chỉ không biết là vậy bằng time thì tế nhóm số mà chọn trong tài bản đấy.